Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 12 mac, 2024. Aijja cúkkurbaror hóbor, juma mubarok. Tóile NUG torfóttun ekkán statement lamaiyé dé, statement or mazé leké dé, zibá de asé NUG r president Dula Sheila asé, íbar torfóttun ekkán statement lamaiyé dé. Statement híyanor mazé leké dé ki hán hoilé, zibá military sorkare de asé ki boli goribo hoór, 2025 salor mazé nirbacon dibolla de asé eggúa program banaiyé, híba de asé boido no, híba de asé oboido. Ze de asé military r de asé zibá General Min Aung Hlaing asé, híballa de asé duniyair ICC court or mazé de, ICJ court or mazé héndilla mamla óiye dé eggúa, tóile asami de asé héndilla nirbacon gorónnan híyan de asé ki no, boido no. Híyan de asé mani ebbe jayez no hén hoiyaré leikké, news motafek zana zadde. Tóile de asé zibá Min Aung Hlaing ore de asé héndilla warrant bai goribar de asé héndilla yó asé, de asé muntu zaiyaré híbare dóribar héndilla de asé program asé. Ar honókkan dece zodi héndilla híbare sáñt diyaré zodi nirbacon gorát dóile, vote gorát dóile, vote híyan de asé sóiyi no óibo hén hoiyaré NUG r torfóttun de asé sáf gorí de asé ki goijjé, elan goijjé. Ze General Min Aung Hlaing e de asé Rohingya ókkolore, Rohingya decóitta ókkolore de asé ki goijjé, maijjé, dóijje, mani genocide goijjé, zibá de asé genocide or de asé sáza foijjonto háibar héndilla mukót, zibár name de asé ehón ki gorá giyé, ICC court or mazé de asé warrant bair goríbolla héndilla de asé statement foijjonto tulí diya giyé dé, héndilla netaye de asé ki gorí no fare, nirbacon gorí no fare. Tóile aró de asé 2021 salor mazé héndilla de asé sóiyi nirbacon goríyaré, nirbaconor mazé zitil dé zibá Daw Aung San Suu Kyi asé, híbare kuf goríyaré híbaye de asé hái fele dé time or mazé. Military de asé kuf goríyaré de asé híbattún hái fele dé time ot 2025 salor mazé zodi nirbacon goródde óile, vote goródde óile, vote or mazé héndilla oinno oinno dec ókkole zodi híbare sáñt diyaré zadde óile híyan de asé ki no óibo, mani ze manúice de asé héndilla manúicore hótta goijjé dé, manúic murder goijjé dé héndilla murder case or asami asé dé, híbaye zodi vote goródde óile vote híyanore de asé honódin sóiyi luwa no za, hén hoiyaré de asé NUG r torfóttun de asé sáf gorí clear goijjé. Zibáye de asé General Min Aung Hlaing e 2017 salor mazé Rohingya ókkolore de asé rape óiti dóriyaré, hótta óiti dóriyaré, murder óiti dóri héndilla gór duar sári di, gór, mani gór duar sára gorí felaiyaré héndilla 7.5 lak foijjonto Rohingya de asé Bangladecor mazé duñrai diyaré héndilla Rohingyare genocide goijjé dé, genocide or asami boni baade héndilla abar 2025 salor mazé zodi ba vote goródde óile vote ibare sóiyi ówa no za hén hoiyaré inkar goijjé. Tóile de asé yián hás touror fore hotá yián ítara statement lamaiyaré híyanore beca beci sáf goijjé dé kiyólla hén hoilé, tóile Sinaye adde Raciyaye de asé zur diyaré, Sina adde Raciya de asé mani sáñt tákiyaré, Cambodia foijjonto sáñt tákiyaré de asé hítara muntu 2025 salor mazé vote goríbolla military General Min Aung Hlaing e zibá de asé sar, híba de asé sóiyi no óibo, híyan duniyaittún de asé hozak tákon sá, duniyaittú de asé híyanore kiyal rakon sá, duniyaye de asé híyan mani no luwa foribó, hén hoiyaré NUG r torfóttun zibá NUG r zimmadar de asé president Dula Sheila asé, híbaye gota hailla boitók boicce dé, ere boitókor mazé asé sáf gorí clear goijjé. Yián tún arekkán report, yián óilde ei zibá de asé, ei terrorist group asé, hítara Mongdur uttore kessú manúic ókkol asé dé héçe, ziín duandar ókkol asé héçe, kempor mazé asé manúic ókkol kemp bandi táikke dé héçe. Kempor mazé kessú duandar ókkol asé dé híinottún, duan ókkolottún de asé, fottek duanottún 2 lak óiti 1 lak tiya foijjonto, héndilla 1 lak óiti 1.5 lak tiya foijjonto de asé tará tiya ókkol tuler. Héndilla de asé mas fale de foóir ókkol asé dé híinottún, héndilla guda ókkolottún de asé híin hári loi féler, tar baade de asé manúcor gór bari ókkolottún de asé, só sompotti tará lut goríyaré loi féler, héndilla ziín de asé duan ókkol goijjé de asé kempor bútore, zeçé kemp asé, kempor bútore de asé, kemp híinor mazé duan goijjé dé, duan híinottún bosórolla buli hoiyaré, thes buli hoiyaré de asé, 2 lak óiti 1.5 lak tiya, gura duanottún 1 lak óiti 1.5 lak, héndilla de asé bekkúnottún tiya tula cúru goijjé. Héndilla tará tiya no der, héndilla tiya no der de manúic híinore de asé dóri loi zaiyaré, tará kidnap gorí loi zaiyaré, luwai rakér goi mani, héndilla sózon manúic de asé dóri loi giyói de, héndilla report motabek de asé zana giyé. Yián de asé report goijjé dé héçe, hé elakar bútottún uggúa zimmadar asé dé, kempor bútottún DMG News hoódde híyanore esposto clear gorí zanaiyé dé. Ziín de asé military, er bagi, ziín de asé e bagir military ókkol asé, er de asé terrorist military ókkol ziín asé, hítara de asé héndilla zaiyaré zur gorí maincóttu tiya ókkol lor, héndilla de asé duandar ókkolottún de asé tiya tuler, héndilla de asé manúcor mal sompotti ókkol loi zargói, gór duarottú zinis fottor ókkol loi zargói. Endilla mani ze honó muhúrte tará de asé dhahaiti cúru gorí diyé, héndilla buzá zar. Tóile sámmottún uggúa 20 taríkor mazé ASEAN or mazé uggúa de asé boiçókot boibó, ziín ASEAN sódosso dec ókkol asé, hítara loiyaré de asé uggúa boiçókot boibó, héçe de asé Indonesiar de asé forrastor montiri yó táibo, hén ekkán hotá hoór. Tóile de asé eçé kiyólla bóli boiçókot boidde hoilé Bormar mazé 2021 salot mazé, 2021or mazé zibá de asé military ye de asé sorkar kú gorí lofélonor baade. Tóile de asé zehón ziín bicí maramari ókkol de asé, hálot zehón bicí hóraf ói giyé, híyanor mutallek de asé ASEAN dece de asé, ASEAN or torfóttun fañssán de asé endilla demand dil de asé, híin ó Bormaye de asé ki goijjé de nái, furafuri furon goijjé de nái. Híyanolla ziyán de asé endilla Thailand or címana de, endilla Bormar címana loiyaré kessú becá-becí de asé hálot ókkol hóraf soledde híyanolla, maramari soledde híyanolla. Yíanor de asé mani ki goríbolla ekkán fáisala mani elaibolla 20 tarík de asé uggúa ASEAN or mazé de asé boiçókot, boiçók boibó, boiçókor mazé de ekkán de asé, ziyán ki de asé, tóile ASEAN dec ókkol ziín asé, ítara ekkán de asé fáisala nama niyalaiyaré, híyanor mazé cántir sáte keéngorí de asé, híyanoré fáisala gorí faribó, maramari no fán gorí aré, híyanor mazé de asé gonotantrik mani democracy keéngorí de asé firiyaré aibó, híyanor mutallek de asé uggúa báfa sinta goríbolla, uggúa boiçókot boibolla de asé tara ekkán plan program loiyé, 20 tarík de asé ítara December ot de asé, 20 tarík híba boibar de asé héndilla ekkán alosona goijjé, héndilla writers ore de asé report diyé, héçe de asé Indonesiar forrastor montiri yó de asé tákibo, hén hoiyaré de asé report motabek zana giyé. Yíanttún arekkán report, yían óilde General Min Aung Hlaing olla de asé ziyán ICJ adde, ICJ ttú ekkán ziyán mamla goijjé, ICC r agottún ziyán ICJ ma mamla óiye, híyanor mutallek de asé Gambia r torfóttun ekkán de asé officially statement niyalaiyé de, héçe statement ziyán zari goijjé, bair goijjé, híyanottún de asé, mani clear goijjé de ki añctowán dece de asé ki gorí zar, sáñt diyaré zar Gambiare ki golla, ki goríbolla, ei General Min Aung Hlaing olla de asé ziyán mamla goijjé, mamla híyan añctowán dece Gambiare sáñt diyaré de asé mamla híyan salai loi zar, hén hoiyaré de asé tarár ekkán officially ekkán report statement zari goijjé. Héçe de asé aró hoódde Gambiar fokke zará de asé añctowán dec din join óiye, híin óilde Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, juktorastor ó Maldives zuk diyé. Tóile héçe bútore ziín nam hoiyé híin añctowán dec de asé, héndilla Gambiar loi miliyaré de asé ki goijjé, sáñt diyaré mamla híyan solai loi zar. Tóile zatisonghor de asé 500 mission or de asé report motabek 2017 salor mazé zibá military torfóttun obizan salaiyaré, héndilla 7.5 lak foijjonto de asé, 7,30,000 foijjonto Rohingya ókkol de asé niyalai diyaré. Ar de asé, mani házar házar cót cót de asé gór ókkol furai dibálla, héndilla lak lak de asé manúic decottún niyalai di. Héndilla de asé gura fuain ókkol, maiya fuain ókkol, héndilla házar házar fuain ókkol de asé mari félaiyaré genocide foijjonto foóñiccé goi, zibá General Min Aung Hlaing, ziyán de asé ekkán cúñço Musolman country dec, ziyán de asé Gambia buli hoó, Gambia ye de asé mani tíaiyaré muúntu tíai, OIC support loi muúntu tíaiyaré de asé ítara mamla gán gorí giyé. Hé mamla ziyán goijjé híyanor mazé de asé aró añctowán foijjonto dece de asé sáñt diyaré mamla híyan salai loi zaibó buli hoiyaré tarár ekkán officially statement zari goijjé. Tóile de asé ziyán ICC ttú ekkán de asé ziyán report niyalaiyé General Min Aung Hlaing ore de asé dóribolla buli hoiyaré híyanor mazé yó de asé tará híyanor mazé yó cúkuriya zanaiyé. Yíanttún arekkán report yíanor mazé lekédde ki hén hoilé, tóile ziyán de asé añárar ICAP or mazé de asé Rohingya ókkol ziín IDP camp or mazé asé, hítararé military torfóttun de asé héndilla ziín tará kessú boat loiyaré de asé, no loiyaré héndilla doriyar mazé zaiyaré mas saitó zaito. Ziyán de asé, IDP camp or manúcor torfóttun zanadde ki, military torfóttun de asé héndilla boat loiyaré de asé héndilla doriyat no lamibálla de asé ekdom ki gorí di félaiye, mana gorí di félaiye. Hé mana gorónor zoriya ítarattún de asé háiti, loiti, héndilla solafira goittí bicí muckil ói giyói, tarattú honó ham horos nái, tóile doriyat lamiyaré kessú tará mas tas dóriyaré héndilla besa kina goríyaré de asé ki goittó, héndilla kessú mani hamai daiyaré háito. Tóile híyano bondó gorí diyé de óite gele tarálla bicí muckilot fori giyói solti fit. Tóile eçakottún de asé héndilla Arkanor mazé larái soledde, Arkan Army loiyaré military loi larái soledde, híyanor zoriya ítara de asé eçaikka honomikka de asé honó ham horos goittó niyoli no fare, héndilla de asé tará Iraboti Raingor de asé héndilla doriyar mazé zaiyaré kessú mas dóri há de, héndilla manúic ókkole masó dóri no fare de óile tará de asé beca beci muckilot fori giyói. Eçakottún Arakan Armiye zalar, eçakottún militariye de asé ki goittó no der, doriyar lamito no der. Arakan elakar mazé de asé zedukkún héndilla geram ókkol asé, hínor mazé, Mongdur uttore de asé, uottún añí newsor mazé hoiyí, Mongdur uttore de asé héndilla ziyán de asé kemp asé, IDP kemp ot híyanor mazé de asé zaiyóre Mog bagiye zulum gorér, eçakottún de asé ziyán Aikkafor mazé IDP kemp asé, yíanor mazé kessú mas tas dóriyaré, mani zailla ókkole de asé niyoliyaré, héndilla mas háiyaré kessú inkam goríyaré háito de, yíano mot bondó gorí diyé. Tóile tarattún de asé honomikká zaibar surot nai fano giyé goi. Tóile mani honomikká niyoliyaré de asé héndilla zaibar hono zaga nai de, héndilla mockilor mazé fori giyé goi. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.